TGC Samilangso Cluster Atom Children's Day Katalon. David Nong, Ningkan ke thoma phi ansi ahe masora do pen kachetong thulong. NKB Ningkan segamai pi kidojia dim ke kirang japang nujok ke som. Carbinong life Abirta ke lang dona phansatami nilisami juli bepe hinben cardom pajiriglo cardom. Pinya Adap Abirta ton pen arjui tha. Cluster Resources Center Committee ke parlo Samilangso Teachers Gathering Center atum chepatir piponsi Samilangso Cluster ke parlo Prekjam School atum chingrum si alir alon pen Children's Day katalon pon. Kedamtang phai kuni ni phai kre pli arni Samilangso Mini Stadium Sports Complex Auditorium along Teachers Gathering Center Samilangso Cluster atum chepatir piponsi Children's Day katalon pon. Bangso Children's Day katalon pon amayalong alohi sarpuang manpen KAC Chairman Raju Tiso jetongdon. Anparta manpeng alohi manpen CLCC Chairman Samuel Rong hangatung pendanglo Samilangso Teacher Gathering Center ke parlo Prekjam School along lothan bang phubang phiatum lapen pinangan manpeng ke dobang phubang phitum jetongdon renti. Labang so mayalong kachetongdon alohi atumahin pen Children's Day katalon ponang ko alam thia phuthak lok charli osomar to baphan than baklar ponsi lok ke charli ke theknang jia kenang soralam thesitami than pon anparta ke chengsi India Prime Minister Jawaharlal Nehru akayala mo setami than pon bang so phi KAC Chairman Raju Tiso ahin Teachers Day katalon along students atuma phan aning kirung ponje phan pupen kachop phapon mimosa music trova tumahin pen Music lapen lun arju mesen parjupon. Lapen kapre school pen ke bang students atum kilun ke kan paklang pen ning cheparong ponsi mesen pen bangso Children's Day katalon pachunpon. Samilangso Cluster Teachers Gathering Center hin pen peningsi lapuson Prekjam School pen kaching room lapuson Children's Day katalon katang chingpon lang. Lapuson tak taksi ke bang jilang aning kan setami anso se alir alon pen talon pon bomji puta Samilangso TGC amai phu murasing ronghang kongchun bang Rajesh Kramsa lapen CRCC Cluster in charge Wilson terang atuma hinpen thanpon. Abrangsi Chorolo media report teman ini ada Samilangso English Stadium long ada Samilangso Cluster rangkang grade 3 school do private lapen government pangpet hasil ada peningkan pen centrally children day ka observe pon jingrum petsi ada kini lasua program observe pon lo lapen masuk ka observe pon along ilitun council Karbianglong Autonomous Council chairman sir Raju Tiso akai dengan cetom do lapen ladap down committee chairman lapen dak kiti kiti ngatuman kami ladak ini lasua program long cetom do dak Samilangso abaikan ini cluster lapen TGC tinongkat nasi ini lah Children's Day tang patipun no kadang solo bot so marathon kapatu pene la pelo blind hit tu orang pene tak empan no tak over kan agan ki hi ai pele patipun ni no kasi non pene na kecing lah non ke bangi ni kan bang ke an se ako ada di pon ko bos ni TGC lapen cluster kan ka ning te pon lo Kau bang ke Autonomous Council chairman dengan ni, so cara ke hari ini so kami minta penanganan kerana terima. Nanti ada kami langsung abaikan. Nanti kelas sekolah lo private school tu mas kami mencetul. Dok moka pen Samsung Inti Karbianglong live. Kedamtang phai kuni ni phai cricket thom anikang sampor phai phomalom hidipi langtuk ti sorong amekar tarun ti so tovaralong kamang hu au so thekpon longsi ning ke mepen amethang ahem cheponsi dimklong chapamilo apithu dilai police atuma phan birta pc police arideng hodai dunlo dilai police atumta dode sang sejok kedamtang ni phai kre pliadap malom ahemasor sunil non atumarideng hodai duntulo Police atum so lapen ahem asoraphan karju ahut kachini ponlongke ningkan ke thoma prang hempen amet hangka juisi chini nepena bang pholong
dunjui pen Kohima komatni ahemalong dodunlo no ningkan ke thom chok da phi amithang ahem ka chebang hura bangke manghu mangram pensi hidipi hawaran nangchili thurok lopusi Dilai police station OC Lutfur Rahman lamrohing pen pachinipong kamang huo so amen lake David non arta ningkan kripli lapen apo amena bangke kalitang jarbium non tiharu basti chokela sorposi chinipon longlo Dilai pen bijorong pi karbing long lai Nihang Karbi Baptist Association mate NKBA ingdeng pharo isira krehinia phong ningkan esek amai pi pending ningkan aparman Saphapani Area Baptist Fellowship angkang Antioch Baptist Church alongsi Kevangji Sri Hinira ikora ke thomani kana aparman adim pathik ponlo Lasu ke jong pona tengsi Aporani nangte bogbom theklongsi mai pi kido jadima hem mate pandal kikim kerang japhan kedamtang urmiarni ada por phaikri sepor NKB Executive Secretary Reverend Tenson Bepen Arnam Ardomsi New York iponlo La Solong Unique Terang William Signar Wilson Inglengatum Chetongdon Bokajan Benanan Terang Karbinong Live Kedamtang Paikuni ni Paikre ki thomarni Bamboo Suppliers Cum Growers Association matati hekpen BSCGA atum non malom check ki pona tra atuma phan tangka ki rungdun pawai agara da phuthak check abeha ke klematung ningkang samse ka chepaklang Bangso Pherangkia Mayalong Jensing Engti Elvin Crow Deben Hansel pen Babu Teron atum alang li tumpen kaning jalamli Arju Senan Song bong sangkok benapi non ako latum isi union pulatum isi nang ceseng lilo laso union amena bangke bamboo supplier com grower association posilatum amen chior lo laso amen pen collection arni si 5 tarik arni 4 tarik ajo silatum ka collection pang chenglo halaso husita me isi tipido haladak garia nomor ke alang tum si ka fill up ason si theklong lo plus halatum bangke pilo konat pendong signature kaduk ave ke kian lo ne sita latum blank tipi si latum 1.0 latum pidun lo abok do latum lo lason lo lasi latum aphan komasi authorized ki pima latum hatot tipi komasi ke payus long ma komat officer in charge si latum han lason authorized ki pilo jong si non tame lang litum rung dat po bote rung dat lo lipu lo tang te la so medu ke konasi lepo la tai litum chini duning tum chini nanglang konasi la so 3000 paisa ke lang litum ko pc ki claim ipo malai litum chini nanglang government hat tong lepo ma department ong kadam dil koma hat si lepo jong si lang litum ani si royalty ing than lo 5000 no sleng dun amen pen kleng dun ing ti amen pen ing than lo 500 no ing than lo lipulo tangte la so 500 nos ke hum kan si paru ni malal lang le tumta isi lo donang lang ये तो अपन लपसों प्रॉब्लम है नॉन कहते लो अपना बेटा में लपसों दुबम लो नॉन के nakapachis sak ajo wang phirlo jerlo ni to me yang por chini ya chile athige tum check khaber yat po aghari ke hedi dak pasang ko dak sorean mane hata panang toy po dak na pasang ko ti ni to mane ke sorean tinili lo dak sorean tinili lo pasang ko po alang tum bang kopilo po half forest along forest office an se ghar birang ko ti lasi lalo enke ni tum ta aju phirlo me yang por chini ya chine ni to man kiduk lo kami itu bang nahi lagaan dagan bang si itu forest pancing kidam nahi aja nahi to choklo lagi choklo same tibon sidame forest ban itu mako chingi to po forest ban ko po ni to fan ke ni tum pen ke thanglam ve thang objection abi buji ente latum ko ma authority men sila tum itu man collection en bomba ni tum laki chini nahi ke nang so si chini tungdu asi ne ke concept tum lasi koma authorized pen ma ni tum labang ke chini nahi lasi la sobang tu chini ke nang sol la Bokajan pen ananterang karbing nong live nong e pulote chodeng dun long o mate arbak tan long nangji po phan kali asavet satame nong e ke long pa bangke anong do
Lason si Dipu Press Club ahin pen patir pipon si Karbing Nong Live Staff Reporter Longsodar Intia Phan Award of Excellence anong e Chepalong Dun. Longsodar Inti kedam tang suri hini ra ingkoi rai sianing kan pai ni phainer keverni Karbing Long pen nong nam ka chathang klong Karbing Nong Live a news channel along staff reporter asai ki claim pangcheng dun. Alang lilaki chukiola wopong terona rong amikar Rajen Inti lapen Moriam Kisopi asopun. Karbing Nong Live along Rada Parman Birta kapachata ka hongjay along aninga klong lapen sang sepin Birta ka pangrom lapen Birta ke tawasay ki klema bang phulo. Bangso asay kachapadu pon aphothak Dipu Press Club ke Japon Borsing Rongphar lapen Joysing Tongdia ke Japon along langtarli ponsi. Karbing Nong Live staff reporter Longsodar India Phan non ke bangji phaikoni ni phai kretro National Press Day ni Award of Excellence anu e pajil ponpon. Longsodar Inti ningka ni siang bong phirangkia kaya long saya mo ke klem pona jok nong e kachepalong dona phutha Karbing Nong Live hin kan setami ningkarong chibi pon ren dilo lapen kangwai phuthak setami Dipu Press Club akeja atuma phan kachoro pajel pon. News report Karbing Nong Live. Ningkan Parokra Sirkebra, Trokner Kebra Nerkeba Ningkan Mati 1988, Dipu Chapong Sajirarong, Amahang Patek Ponsi, Penang Ningkan Surihini Ranko Rahini, Mati 2002 Ningkan Anke, Ingdeng Hom Kebra Pli, Amahang Ketegani Miss Senpen, Talon Ponlong. Bangso Dipu Chapong Sajirarong, Amahang Ketegani, Katalon Ponalong, Kachetong Dun, Lucky, Abarim CM Samsing Terang, Abarim EM Jagat Singh Ingti, Padmasri, Dhaneswar Ingti, Dipu Ward Commissioner Rakro, Lapen Chapong Sajir Local Committee Amaipu, Hemchandro Teron, Romes Teron, Rong Asar, Rubasara Tum Pendanglo, Penangan Kethe Kidingatum, Chetongsi, Maya Long, RDP Dun. Adaba Porpen, Rong Isi, Kibi Kithi Penchenglo, Riso Ejangatuma Phan, Aning Kaparong Ponjia Phan, Preg Jam ke Pathuason Setami, Padoponlo. Lasohu Chepong Sajirarong Local Committee Maipu Hemchandro Teron Pen Kaning Jeponke Chepong Sajirarong laki Pinangan aning kandolo Lasoalong Rong Isietum Setami Aron Kirimetum Preg Jam Asondo Bangso Penajok Rong Isi Setami Chingrum Pontek Teda Ditiglo Puwat Pit Setami Chepong Sajirarong Amahang ke Tegarnia Hura Bangke Rong Isi ka Chingrum Tekpen Katalong Ponlong Apota Ning Arong Nupusi Ning Jepon Nilitum Patiku kepin pen labangso piningan ningkan thong kebra pli angdeng labang ke nilitum pedu ponong lo hakke cheng benta chum har la buson ke dolo tema sita menilitum patiku kepin lo atema labangso nilitum la Chipong Sajir foundation de ke pat biwer ke labson halot mo dang nilitum more than 88 houses do don sari kuri sose dak adon dolo laso labang song bong pen dak nilitum non akai pinaglo jo kaprek aron kirim nadak nilitum ching lup saido chingbu suido lo he basi dak jongpon me aron barim dolo lukhimon dolo lapentu Christian dolo lapentu bhoktitom jo labuson do lasi la nilitum kadok kawe la arnisi Ancura pet matang ke cingri pet cingki cethan rapet labang so abar saike pinia sonson sinili tum peduer lo Langsung tak taksi halapu rong asar pen kaning Jepon ke nilitum dak Chepong Sajirarong amahang tek detpen niliphan rong asar nang pilo Laso penajok nilitum rong asar atuma phan kithir thipen kidoji aphan certificate setami KAAC pen nang tipon posi kachoro setami pajerpon La sini tumarong la lido isi bangke rong asara tumo isi bangke club lo isi bangke swalham phang lo la penke development la tum chingki chingwai pensi do ya lamta claim bombo la sini li tum non ki bang la ni ta la bangswa sona taxi claim bombo mi athe la dak dhoro mala oi pino la ke ni tum 1986 10 juna hot thara bangso competition hota ado we chinglo pet ladak no adhorom sitin da dula soteng basini tum lempon bom bang bom la non le tholta
pini le thota ni tuma dhong ko pek pek da du la na tum pen jingki jingwai pen si non tak klem bong la sinon ki wang na ni sitan ni tum klem bong di la News Report Karbi Anglong Live Pinia Adap Abirta KAL Ponsi Kantoniklo